Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Chabwino Chibembe 1 2 1 2 Chabwino wala pamene bweti Chibange choncho manja mwamba pamene president a dziko la Malawi His Excellency Dr. Lazarus McCarthy Chakwera komanso First Lady akukwera malo ano. Over to you, Mr. Regional Chair Mwachangu Mwachangu, Right Honorable. Kwacha! Kwacha! Dr. Chakwera! Dr. Chakwera! Isetose! Isetose! Mzuzu yose! Mavenda wose! Venempotoke! Venempotoke! Bakutumbikika State President Dr. Lazarus McCarthy Chakwera pokerani ntchito zinu. Kweniso vamama Monica Chakwera mwana witu ankhazi witu arongozi kuno kumpoto pokerani ntchito zinu mama. Aitone Catherine Gotani Hara mwana witu muno muzimba pokerani ntchito zinu. Kweniso a Secretary General pokerani ntchito zinu. A President tampokererani kuno kumpoto ili vapase va Secretary General kuti vamalize programu yonse. You are welcome, Your Excellency. Thank you. Zikomo kwambiri bwana. Mawa mukhala mukucheza ndi anthu pa Mzuzu Stadium pamenepo ali mwambo wa Kamuzu Day. Inu munafunitsitsa kuti lero modutsa, koma anthu akakambira kuti mpaka lakuoneni. Mwa ichi ndikupembeni modzichepetsa, Your Excellency, kuti mwapatse moni ambiri tonso mene mungakomere bwana malinga ndi nyengoyi kuti mutipatse moni. Zikomo kwambiri bwana. Monire mose wakutumikika ine na mama Nyagondwe Bawaliwane First Lady tili wakukondwa chomene. My goodness. Tikumongani na Mzuzu bakwiza kwinu kutipokelera kuno msumba wa Mzuzu. Chiuta mtumikeni mose yeo chomene yeo yeo. Mungatanenera President akucheza pa Mzuzu mawa Kamuzu Day kumene bonso kulira pakati pa Simple United komanso Mzuzu City Hammers komanso kuli makule oimba ochuluka ali komweko. Zikomo kwambiri. A President akala kuyenda ayenda wapansi, a President akala patsogolo, kenako ena tonse pambuyo. Zikomo kwambiri. Skefa, over to you. Mtsogoleri wa dziko linotu ndithu kuyankhula kwa anthu amenetu anasonkhana pa Katoto roundabout muno mu mzinda wa Mzuzu. Kuno kuli nyanja ya anthu, pa Chingerezi amati Red Sea. Kuli anthu osiyanasiyana amene afika ndithu kutito akhale naye mtsogoleri wa dziko lino mawa lino, pamenetu dziko lino likhale likukondwerera kutito tsiku lija lokumbukira take wa fuko lino, malemu Hastings Kamuzu Banda, pamenetu ndithu mtsogoleri wa dziko lino atsogolere fuko la Malawi ku Mzuzu Stadium. Kungomaliza kuyankhula mtsogoleri wa dziko lino, nawo madalitso mvula atigwera ku Mzuzu. Ndimanena kuti kumawaku kunali mvula, mpaka na ndithu pamene amafika mtsogoleri wa dziko lino inakhala ngati yakata mvula, koma tikunena pano ndithu mvula yambiranso, pamenetu ndithu anthu koma sakuchoka kunitsitsa kuti mpaka na amuperekeze mtsogoleri wa dziko lino kufika ku Mzuzu State konkuno ku Mzuzu, kumenetu akhale masiku angapo ndithu, pamenetu akhala kugwira ntchito zosiyanasiyana za boma kuno ku chigawo chakumpoto. Kungofotokoza kuti kuno kwafika ndithu anthu magulu osiyanasiyana amenetu amulandira mtsogoleri wa dziko lino. Kuli anyamata kuchokera ku sukulu ija ya Mzuzu University, komanso taonapo oyimba Dan Lufana amene ndi Skefa Chimoto, amenetu akusangalatsa anthu amenetu afika pamalo pano. Ndipo mwina kungofotokoza kunena kuti mtsogoleri wa dziko lino anayamba kuyenda kuchokera ku Mzuzu, Reserve Bank of Malawi, kumenekotu ayenda ulendo wa ndawala pamodzi ndi anthu amenetu anafika kudzamulandira mtsogoleri wa dziko lino. Ndipotu anayankhulapo mawu awiri angapo pano pa Katoto roundabout. Chachikulu anafotokoza kunena kuti iyayi, thokoza ndi khwimbi la anthu limenetu ndithu lamulandira pamalo pano kuchokera madera ozungulira mzinda umenewu wa Mzuzu. Pakadali pano mtsogoleri wa dziko lino, galimoto zimene zanyamula mtsogoleri wa dziko lino zikuyenda pang'ono. Panali dongosolo loti mtsogoleri wa dziko lino ayenda monga mmene anachitira mbuyo mu 2 weeks ago atabwera kuno, kuti anayenda ndi anthu mpaka na kukakwerera ku mabanki uko. Koma apa talandira madalitso a mvula kuno ku Mzuzu. Pamene tikuyankhula pano kukugwa mvula yochuluka, komabe anthu sakuchoka pano, akufuna amuone ndithu mtsogoleri wa dziko lino akufumukapo pamalo pano, pamene mwina atayambe kuchoka. Ndimafotokoza kuti masiku akubwerawa akhaletu ndithu mtsogoleri wa dziko lino, makamaka mawa mawali, akutsogolera fuko la Malawi pa tsiku lokumbukira mtsogoleri woyamba wa dziko lino Hastings Kamuzu Banda, amenetu anagwiranso ntchito yotamandika kuswa mphanje za dziko lino. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.